Lakha 21 Borjan constituency angkang Dillai Borsing Terang arong amekar Khundor Kramsa lapen Kungri Timungpi atum asopo Kolom Kramsa arta ningkan 16 kedamtang Jakhong niphai 20 ajo porphai 9 ra chitim malom koson penoni rihing ame pen kachephurlok ajok penang an areng huso nanglo. Lapen tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital along an vansi se chelang ponbomlo. Se kachelang ni 10 an plengtanglo. Lapen non penang an arni Diphu Medical College and Hospital along se chelang pon nanglang, lasi keduk thektik ajok dihin kadure dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Borjan Constituency MAC Surjya Rongphar pen kethe kiding atum nangkerap vekji aphansi Kramsa hemtun isi pen kachiningri pedopon. Kerap ning kehang atum screen along kepaklang pon mobile number 9707027970 along kerap kepaleji aphanta chiningri pedopon. News report, Karbi Anglong Live.